Ready, Ethan. JC, proper. Shout sa kick. Shout. Shout, Ethan. Shout, JC. Sabay, Ethan, sabay. Naiwan nga. Timing stances. Very good, JC. Proper, Ethan. Okay, bow. Ready. Bilang siren, 1 to 5. Sabay. Sagaw sa last. Okay, reverse. Shout sa last, ha? Ready. Kasi. Okay, bow. Okay, good. Okay. 2, 3. Kasi. 4, 5. Tumbay ang katawan, Sai. Okay, reverse. Tumbay ang katawan, Sai. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, bow. Sai, halika. Tumbay ang katawan, Kendra. 4. Sabay. Last. Oy. Shout kayo sa last number 5. 3, 4. Last. Okay, bow. Tumbay ang katawan. Yun. Very good. Okay, reverse. Okay, sigaw sa number 5. Joan, iyong itumbang katawan. Okay, Luis, same pa rin ha. Tumbang katawan. Ready? Very good. Tigas si Luis. Tigas ang paa. Okay, bow. Tumbay ang katawan. James, sabay James. Last. Sabay Jerome. Ready? Sigaw sa last. Ready? 1, 2, 3, 4. Tigas eh. Okay, fit together. Okay, bow. Robic, tigas ang sipa. Okay, reverse. Reverse, sigaw sa last 5. 1, 2. Tigas si Robic. 3, 4. Spa. Very good. Okay, bow. Ready? Sabay Allison. Sabay JC. Okay, reverse. Ready? Tumbay ang katawan. Okay, bow. Ay, JC. Ready, Sean. 1, 2, 3, 4. Proper, Sean. Okay, reverse. Sean, proper ang kick. 1, 2, 3, Tigas eh. 4, 5. Oh, wala naman shout break. Okay, fit together. Okay, bow. Hindi na naman. Ito, arnes naman sila. Okay, prepare sa karate set. Hawakan ang arnes. Hawakan ang arnes. Huwag na alisin yan. Kailangan ba yan? Sige, sige. Sigaw pag napalo. Diretso! Diretso na! Move! Palo agad! Last, kontrolin mo yung kontrolin mo sa ilalim. Dinig ka sa harap. Sa harap ka lang, sa harap. Sa baba mo ng palo. Sa taas ang palo, Joan. Dulong pinatatama. Dulong pinatatama. Extend lang pa sa harap. Huwag tumalon, huwag tumalon. Extend lang pa sa harap. Dulong pinatatama. Hindi na tama. Patamain. Ready, tama. Very good, Jacob. Ready, move, move. Again. Again, again. Go. Go. Diretso. Good. Extend na pa sa harap. Bend your knee. Proper. Dulong patatamain. Yung target. Huwag tumalon. Huwag tumalon. Huwag tumalon. Huwag tumalon. Baliktad ang paha. Check yung stance. Ready, number 2. Last. Ready.
Ready, move. Combination, move. Diretso. Dumikit. Formula, huwag kayo dumikit. Dalawang palo. Dulo. Layo kayo, huwag dumikit. Formula. Good. Ready. Move, move. Move. Very good. Extend lang pa, huwag tumalon. Dulo. Formula, bago pumalo. Proper position muna. Huwag dumikit. Jasper, huwag dumikit. Saka lang lumapit. Allison, huwag lumapit. Sean, diyan ka lang. Mapapalo kayo, huwag lumapit. Again. Patamayan ng dulo. Ready, again. Move, move. Sa taas ang palo, Ayman. Target sa head. Dulo. Move. Extend na pa sa harap. Bend your knee. Good. Proper. John, taas ang palo. Mababang palo mo. Ready. Move. Walang tatalon. Ready. Pasang palo Robby. Japer, huwag agad lumapit. Ready. Jasper, bilis. Allison. Stances ha. Tingnan tayo. Sean, bend your knee. Jacob. Patamayan Jacob. Okay, next. Number 3. Downward. Upward. Ready. Move. Okay, no, next. Move. Move, Jerome. Move. Proper. Itaas baba. Very good. Dulo. Dulong pinatatama. Again. Proper. Very good. Dulo. Extend lang pa. Taas baba. Ready. Taas baba. Japer, kali proper position. Ready. Allison. Very good. Sean, ikilo ang tuhod sa harap ha. Ready. Taas baba. Okay, again. Isa pa. Ready. Move. Ready. Right around the head. Move. Okay, next. Diretso. Move. Tukod yung kamay sa sahig. Move. Patamain. Ready. Move. Patamain. Very good. Huwag agad lumapit dyan. Itukod ang kamay. Very good. Very good. Ikot ang stick. Very good. Sean. Good. Ready. Jacob. Very good. Okay, go. Again. Diretso. Body open leg. Allison, dito sa... Huwag kayo magtapat-tapat. Dito kayo sa dulo. Huwag kayo magtapat-tapat. Sunod-sunod kayo. Robic, labas ikaw. Labas. Tapat-tapat. Ay, Sean, huwag malikot. Jacob, isa ng county Jacob. Allison. Okay, ready? Ready, everybody. Hindi kaya ng camera. Ready? Ready, everybody. Pugay! Everybody. Ready, 1, 2, 3. Reverse. Ready, 1, 2, 3. Everybody, tingin line. Hey, ready, 1. Hands on your hips. 2, 3, 4. Ready, straddle stance. Hook. Ready up. Mabuti na magkabilang dulo pa. Okay, tuwid. Kung kaya split, gawin. Tuwid ang pa. Buti ng kamay. Keeper. Rapper. Umalikot. Ready, sideward. Left side. Okay, masali ng gano'n tayo. Ready, down. Up. Okay, diretso. Ready, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, steady. Okay, relax. Ready, 45 degrees. Rapper. Ready, down. Kasi Sean, kamay sa ulo. Go on. Sean, tuloy tuhod. Up! Hinga agad. Ready, again. Down. Rapper. Up.
Very good. Okay, nakalang. 3, 4. Okay, ready. Again, the first is up. Kapapaan natin sa likod. In one hand. Steady. Babay ang puwet. Pag tinawag ko, mataas ang puwet. Okay. Babay ang puwet. Sean, tapos Sean. Isang kamay. Sean, isang kamay. Okay, reverse. Kapapaan sa likod. Nelson. Kapapaan sa likod. Babay ang puwet. Dipper. Kapapaan sa likod. Okay, reverse. Okay. Sintok. Bumalikot. Sean. Proper Sean. Okay, 5 finger. Rapper. Yes, yung Sean. Babay ang puwet. Okay, reverse. Rapper. Up. Everybody up. Okay, tuloy. Okay, ready, biligyan ko ng sarap. Pabilis. Ready, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tutik palikod. 1, 2, 3. Pow. Ready, open leg. Prepare sa punching. Single punch. Ready. Kamay sa tabi. Rapper. Shout. Lahat sisigaw ha. Lahat ng suntok sa gitna. Ready. Ready. Tigas-tigas eh. Ready. Go. Alison, pag-punch ng gitna. Nasa tabi ang punch. Okay. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ang gagalaw. Tigas-tigas ang punch. Sean, tigas ang punch. Ready. Again. Bugtong na rin Sean. Kaya na lang. Go. Tigas-tigas yung Sean. Ready. Go. Everybody made one hands in your hips. Hands. Lagyan ng power. Ready? Ready, Jerome. Ready? Ho! Tuloy-tuloy pa. Very good. Ready? Ho! Very good. Tigas-tigas eh. Ready? Ho! Tigas-tigas pa. Tuloy. Ready? Ho! Everybody up. Everybody. Straddle stance. Move. Ready? Single punch. Prepare. Wala muna na ipon. Practice muna tayo ng single punch. Ready? Single punch muna. Ready? Second punch ha. Lagyan ng power. Good shot. Ready? Walang amis sa strategy. Ready? Tigas-tigas eh. Everybody. Jipper. Ready? Go! Tigas-tigas eh. Lagyan yung shot. Ready? Go! Ready? Straddle stance, move! Proper, huwag mo ikot. Sean, proper straddle. Ready? Prepare sa punching. Knife hand. Naka-knife hand. Ready? Power punch yung kanan ha. Pag punch ninyo, tuwid pa rin. Huwag pa rin gano'n. Kailangan lang hihilahin. Ready? Focus! Good shot! Ready? Bilis, hihila! Tumigil suntok siya, ready? Tumigil suntok yung lahat, ready? Ready? Saka natin turuan na tama. Ready, handa kayo? O, huwag mo na ilagay sa likod. Wag muna, wag muna. Sarap muna, nakarap sarap. Sarap. Kasi natry natin kung gaano kabilis gawin. Hawakan niyo muna sarap. Okay, handa ang belt. Kahit anong tayo ng belt, pwede. Okay, ready? Itatalo ang belt ng guys, ha? Luis. Ito mo na lalasip ka hindi. Alisin natin. Kahit pa yung gumagawa. Mali. Basta lang, kung tali. Mali mo ito tama. Basta mali ng tali. Ready? Sabay-sabay. Ready? Move! $1,000 yan. May medal pa kayo. May certificate pa yan. 5 ang mananalo. By category. Yes, 5. 5 mananalo by category yan. By age.
Okay, pagtapos na, taas ang kamay. Okay naman. Dito sa harap, side. Dito sa harap. Hindi pantay. Doon. Sunod kayo naman. Okay. Director. Basta pagtapos na. Okay, doon. Mga hindi pantay. Sunod ka dito, Luis. Sunod ka dito. Jerome, sunod ka dito. Ayun, hindi ka sa una. Side. O, doon pa lang, Jerome. Doon lang. Okay. Okay, Johan. Pagkatali. Huwag ka halisan nila tali. Wala na paparito na hindi nakatali. Pag nakatali, taas ang kamay, then parito. Sige, kahit matagal. Basta ikali nyo. Sige, Sean. Dilitin mo. Tapos nga, taas ang kamay. Tali. Tingnan kayo. Basta dyan basta tapos na, steady lang kayo. Sunod. Ayun! Yun na! Shout! Last execute, shout! Go! Johan, shout! 1, 2, 3. Very good, Luis. JC, isa pa. Ikaw kayo, sigaw. Isa pa. Balance, Jerome. Okay, ready? Okay, turning kick. Balance. Ikot, talon. Ikot, talon. Ready, ikot, talon. Very good. Ikot, talon. Very good. Ready, ikot, talon. Very good. Ready, ikot, talon. Patapay, sigaw. Ikot, talon. Sigaw. Ready, ikot, talon. Sigaw. Balance. Ikot, talon. Rapper. Dan. Ikot, talon. Very good. Ready, ikot, talon. Ready. Ikot, talon. Very good. Okay.